Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Syukur pujoe taboh keupada Po teu Allah. Allah awalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Seulaweuet dan saleuem keupada keukaséh Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat beliau, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama nyang muktabar. Ulama waréh Nabi, ulama geunaséh Allah, ulama bintang bumoe. Soe mantong dalam até na rasa sayang keu alim ulama, syeuruga meunanti ureuëng nyan. Soe mantong lam até na rasa beunci keu ulama, nyan pun neuraka meununggu ureuëng nyan. Mudah-mudahan dalam beunak até geutanyoe bék na rasa beunci keu alim ulama, kareuna nyan waréh para nabi-nabi. Al-ulama warasatul anbiya, ulama waréh para nabi. Takzim ikraman nyang mulia keu bandum alim ulama, gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balée-balée peungajian, pimpinan majelis taklim. Nyang mulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, anggota beliau, Ketua Pemuda, Bunda dan Mudi, Ketua Panitia, keu bandum muspika dari berbagai kalangan, dan yang mulia Imam Masjid, yang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe nyang ka sudi kira jih malam nyoe neudampingi kamoe, keupada Abati, Abi, dan keu bandum gurée-gurée kamoe nyang hana lôn tuan sebut nama, hana mengurangkan rasa keumuliaan. Dan nyang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyoe mumpung mantong dalam suasana uroe raya nyang ban mantong talaksanakan ibadah puasa, tameulakée bak Allah, puasa nyang ka leupah nyoe, nyang ka beupisah deungon tanyoe, tameulakée bék beupisah untuk seulamanya. Dan jeuet tameulakée bak Allah, puasa ukeue beutareumpok puasa lom. Bék teuk puasa ukeue meurumpok lom, tanyoe kadang ka rayeuk bak lawah. Makanya baroesa nyang hana meurumpok ibadat, na rasa keucewa, na rasa meunyeusal. Makanya, 10 nyang peurtama geupeunan rahmat. 10 nyang keudua geupanan maghfirah. 10 nyang keulhèe geupanan itqu minan nar. Geupeuleupah bak apui neuraka. Watèe takalon malam tarawih, meunyoe malam phôn meulasah geutanyoe nyoe mungken peunoh. Ureueng-ureueng payah dong yub ladôm, nyang ladôm payah woe. Malam phôn, malam keudua lumayan. Meunyoe malam phôn bak jaroe ureueng musala, beumusabah, Quran, kan? Malam phôn. Malam 20 watèe bak jaroe, nyang meurumpok bak jalan, brôk loyang. Barokon bak jaroe beumusabah, jinoe ampia. Barokon na tuléh Quran, malam-malam 25 watèe tuléh opon. Syedara nyang ho nyan, yak teukuih. 10 nyang akhé geupeuleupah ureueng bak apui neuraka. Maken geupeuleupah ureueng bak apui, maken toe jaju ngon apui kueh. Nyoe keuh nyoe ibadat nyang ka talalui sibuleuen nyang hana rumpok ibadat keucewa. Umpama buleuen Ramadhan lagèe umpama guha. Jadi, teuhah guha, ureueng tamong deungon guda u dalam guha. Teutrok lam guha meuteutôp, teutôp guha. Teuteutôp guha, seupôt, hana deuh sapeue lé, seupôt ka teutôp. Jadi na seuruan di dalam, bèk treb-treb di dalam guha teubiet. Dudoe meuteuhah di pintoe lam, pintoe guha. Watèe teuhah pintoe guha, bak gaki guda, bak tapak-tapak na meublat-blat. Kablat-kablet, kablat-kablet bak gaki guda lam guha. Jadi seuruan soe nyang cok teulah, nyang hana cok teulah. Jadi ureueng ateueh guda peunasaran, nyoe peue nyang blat-blat nyoe? Soe nyang cok teulah, nyang hana cok teulah. Jadi peunasaran ateueh guda, nyoe kiban nyoe tacok teulah, han tacok pun teulah. Ka keuh na nyang teubiet, teubiet laju han dijak cok yo. Teulah, meunyoe soe nyang cok teulah, teubiet. Na nyang cok, alah tacok ju keudeh bacut, adak teulah, teulah bacut. Ka keuh na nyang cok, na nyang teubiet. Hana treb keumudian teutôp lah guha. Watèe teutôp guha, ban teutôp guha, bak neugisa guha ka teutôp, ban neupuka paleuet berlian. Berlian, nyang blat-blat nyoe berlian. Nyang cok teulah, nyang hana cok teulah. Nyang cok peujeuet teulah, teulah gobnyan roh geucok BO. Roh geucok ubit teulah. Dum nyang cok teulah, nyang hana cok leubeh teulah. Guha sibuleuen geupeuhah guha. Taraweh di dalam, baca Quran di dalam, seudeukah di dalam, witir di dalam, tahajud di dalam. Nyoe dadayang na tamat Quran puasa beursa, na tamat. Tamat geumat-mat geutanyoe Allah. Kon baca tamat. I gata na tamat Quran, na. Jak umi laén, i gata na tamat Quran buleuen puasa, na tamat. Cok Quran lam lamari, tamat duek binéh TV. Nyang baca Quran buleuen Ramadan geulipat ganda pahala. Makanya taraweh hana buleuen laén, buleuen Ramadan pokok taraweh. Gaji hana qada taraweh. Nyang hana meurumpok taraweh baroesa keucewa, meunyeusal. Nyang keu nyan teungku, nyang keunoe baru teulah. Karena tanyoe kan watèe tamong puasa hana takejar target. Meunyoe ureueng watèe tamong puasa kejar target, cit na ju ibadat. Tatarget. Lôn puasa nyoe lôn taraweh. Hana mengenal soe imum, soe, soe, soe. Pokok jih taraweh. Maka jih tanyoe puasa tanyoe nyoe Nyang tadepankan tanyoe uroe raya. Maka jih ibadat tanyoe agak meunan-meunan laju, sabab nyang ulée tanyoe uroe raya, uroe raya, uroe raya. Watée ka trok uroe raya, tujuan tanyoe meu'en. Nyang kaya. Sang-sang meunyoe hana meu'en, hana hi uroe raya. Nyoe keunyoe seubab pake lakoe ngon peurumoh bak peutimang meu'en uroe raya. Maksud inong hana imé lakoe u Batée Iliek, beungéh. Sabab na ngon di gampông ka trok Batée Iliek deungon pajoh-pajoh lincah di batée. Jadi video tu, peusan ayam-ayam penyet duek. Lé peusan ni ureueng inong hana pajoh, cok HP video-video. Lakoe habéh ayam penyet dua krek nyan lom. Video lé video, peugah bangon, ni lagi di fulan, ni lagi di fulan, enak banget soalnya, soal le jaweueb tan. Jadi cok video nyang video-video ayam penyet bunoe peuék bak HP. Jadi bak HP nyan ka na peue grup sikula, peue grup gampông. Jadi ka lé ngon. Icok video nyan leumah bak lakoe, keuneuk eu gob, keuneuk eu gob, keuneuk eu gob uroe raya. Keuneuk eu gob uroe raya, kiban cok peurumoh peumaméng, troh lagée droe tatu'oh talakoe, cok peurumoh nyang na mé cit ujan. Nyan keuh nyang ureueng nyan. Kamoe ureueng agam na geupeuingat lé Nabi Adam, kamoe ureueng agam. Hai cucoe-cucoe lôn, bék peuturot hawa nafeusu ureueng inong lôn ka lheueh keunong lam syeuruga. Bak lôn peuturot keuinginan Siti Hawa nyang ilakée pajoh boh khuldi Siti Hawa. Kon Hawa, Hawa. Nyoe Hawa, heuet. Man tanyoe ureueng Aceh Siti Hawa. Siti Hawa. Nyang lakée pajoh boh khuldi Siti Hawa bak Nabi Adam. Maka Nabi Adam geuturuti keuinginan Siti Hawa, geupajoh lah boh khuldi. Maka jih geupeuteubiet dari syeuruga. Maka kheun Nabi Adam, "Hai cucoe-cucoe lôn, bék peuturot hawa nafeusu ureueng inong lôn ka lheueh keunong lam syeuruga, lôn peuturot hawa nafeusu ureueng inong keunong peuteubiet lam syeuruga lôn." Maka jih kamoe agam ureueng inong peuturot kira-kira bék jeuet keu musibah droe. Bak ureueng inong talakée aneh-aneh. Ék odong-odong teungoh meugreb. Aliang ban beungoh peureulée beutamé keudeh u Menara Kembar, Banda. Aliang beutamé Pulo Sabang, beutapeulangue-langue keudeh bak Pulo Rubiah. Aliang galak keu nyan. Ék-ék titik keudroe nyang galak. Jadi, tujuan geuhnyan kan peulaén, tujuan peudeuh bak ngon. Nyoe lôn, nyoe lôn, ka leupah u Rutée lôn, lôn ka leupah u Sabang lôn, lôn ka leupah Malaysia lôn, lôn ka leupah lôn-lôn lah. Jadi, nyoe keuh punca geutanyoe beuibadat, karena target tanyoe uroe raya meu'en. Nyoe lakée meu'ah, uroe raya memang kawin. Man teungku hana main-main. Main juga. Cuma lôn hana meurumpok main karena lheueh uroe raya, lheueh woe khutbah langsung meusambong untuk na ureueng syiek sidroe dua beukunjong, lalu nyang meusambong-sambong sampai malam. Hana rumpok. Man dilée watée reutak-reutak nyoe na kamoe maén-maén budé, tembak-tembak punggong ngon jameun. Jadi, makanya nyoe nyang ka leupah uroe raya, nyang na keucewa ka keucewa, nyang hana keucewa. Dak jeuet ureueng inong, bék cok target uroe raya nyoe maén. Maka, lam kitab geutuléh lam saboh kitab kata hukama. Kata hukama. Hukama nyan ahli hikmah. Jadi kheun hukama, ambillah hari raya sebagai hikmah untuk kiamat. Berarti uroe raya nyan geuyue cok hikmah, geuyue pandang kiamat bak uroe raya. Jadi uroe raya nyoe kon target maén, uroe raya geuyue pandang keujadian kiamat bak uroe raya. Karena keujadian uroe raya nyan persis kiamat, persis kiamat. Bunoe meugang, umpama, bunoe mak meugang, meugang rayeuk, malam nyoe uroe raya, lheueh meugreb peutrasu. Ini maksud. Takbir. Ingat that marjum. Nyan nyang teut-teut marjum, bisa saja timbul huköm meukruh meunyoe nyang watée teut lé sinyak meudroe mantong han teukeujot. Nyan bisa saja teut huköm makruh. Tapi meunyoe watée tateut keujantongan ureuëng laén, nyan bisa hareuem. Meunyoe bicara huköm mutlak hareuem, karena al-mubazzirina kanu ikhwan syayatin, mubazir kawan syaitan. Nyoe lakée meu'ah nyang muda-muda nyang woe-woe di luwa nanggroe, kadang keureuja di luwa sana, neucok péng meureutôh-reutôh juta, neupuwoe gampông, neubloe marcon, neupeugét marcon, neuteut-teut, tega droeneuh neutem ilanya ureuëng syik di gampông deumi untuk neupeubacoh butôi marcon. Padahai kiri kanan mantong le aneuk yatim nyang hana bajée barô. Kiri kanan mantong le rumoh-rumoh ureuëng tuha nyang mantong geuéh lam ujeuen. Kiri kanan mantong le ureuëng-ureuëng syik tanyoe nyang mantong berminta-minta. Mantong le ureuëng nyang cacat pingin bantuan. Pakon neucok marcon cuma neuteut-teut ratusan juta, pakon hana pandang ureuëng kiri kanan. Meunyoe bicara hareuem, mutlak hareuem, dikarenakan nyan watée tateut mengganggu gob. Man la yarham la yurham, ureuëng hana sayang keu ureuëng laén, han geusayang tanyoe lé Nyang Maha Penyayang. Dubna dum anco jantong ureuëng tuha. Dubna dum bumoe watée tapeubeureutoh nyan bumoe dikheun di bumoe, grob ju teuh rhom lom, grob ju teuh rhom lom. Kapreh singoh toe lam pruet lom. Takheun taneuk peugah inan tacok talambangkan bendera Palestina bahwa lagée nyan, kon lagée nyan cara peuyö. Meunyoe memang na péng kirém u Palestina, jok keu aneuëk-aneuëk Palestina. Tanyoe seupôt buka puasa, ié mangat, makanan mangat. Aneuëk manyak Palestina reutak-reutak nyoe seupôt beliau tidak ada makanan. Cuma reuntuhan beuton jitamong lam aneuëk mata, debu beukasan bom jitamong lam babah. Tanyoe seunang-seunang. Cuma malam-malam raya teut-teut marcon ingin nampakkan. Maka di langét Palestina kon marcon. Di langét Palestina bertaburan kon marcon. Cuma roket-roket dikirim lé Yahudi. Tanyoe tapeugah-peugah marcon nyoe peureulée nampak bak Palestina, kalian membuat sedih mereka. Keupeue ka boh-boh péng di gampông ka kirém keu aneuëk-aneuëk kamoe? Cok lambang-lambang Palestina. Meunyoe peureulée bantu Palestina jok péng, ka hana péng bantu doa. Minimal nyang paleng ubit bék bloe lah produk-produk Yahudi lé, untuk supaya mangat terjepit lah dana-dana Yahudi. Taboikot lah. Nyang paling-paling rendah, paling rendah. Makanya doa bék menahankan doa. Nyoe kan. Kecuali lagée Iran, kirimlah kembang api u Yahudi. Nyan leubeh bak marcon. Jadi nyoe kan nyan, peubutoh marcon, nek lam rumoh, jantong geukiban. Muhammad, Allah, Allah. Geulapor bak Allah akhlak tanyoe kiban. Nyang paleng meunakutkan tanyoe dilapor tanyoe bak Allah teungoh-teungoh malam paleng meungerikan. Paleng meungerikan nama tanyoe geumé lé ureuëng lam doa, "Ya Allah, weueh that até lôn ya Allah, hana sayang keu lôn ya Allah." Teungoh malam geumeudoa geumé nan tanyoe geulapor bak Allah. Soe ureuëng nyang hana yo? Kaji bék cuba-cuba dayang. Sayang kepada hamba-hamba Allah. Kon cuma untuk main-main lebaran, bukan, bukan, bukan untuk main-main lebaran. Cuma geuyue pandang kiamat. Tapi meunyoe kiamat hana soe tujan. Hana soe tujan kiamat. Cuma meunyoe tanda, meunyoe Timur Tengah ka mulai prang-prang, kan? Meunyoe ka tamong prang dunia keulhèe, nyan kiamat ka dikeue mata. Kiamat ka dikeue mata. Cuma haru-hara kiamat nyoe, meunyoe takalon lam kitab, ngeri watée geukisahkan haru-hara kiamat. Karena awai lé teuk ipot angén puténg beuliong, angén peudeueng, ipot angén keumatian, treun jeumajut, iteubiet laju buta siblah. Alèh beutôh gunong di teungoh di laôt. Alian teubiet jeuem majuet dan jeuem buta siblah. Wét-wét bak jalan, soe nyang deuh icok, soe nyang deuh icok. Ipot angén, angén keumatian, soe nyang keunong maté, soe nyang keunong maté, soe nyang keunong maté, nyan angén keumatian. Alian barô lah teuk safan-safa. Nyoe bumoe nyoe, sari andai tacok nyang bulat tagulé hai dong, nyan ban sari, nyan ka kiamat. Cuma takalon ilée geutuléh lam kitab geupandang uroe raya nyan sibagai keujadian kiamat. Lheueh Maghrib su takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Nyan su takbi malam uroe raya geuyue bayang su sangkakala. Sangkakala jinoe ateueh leumong malaikat Israfil gohlom geuyue. Raya babah sangkakala ubé donya nyoe, babah trompet nyang mangat tapahami trompet. Babah jih ubé donya nyoe babah jih. Jinoe ateueh leumong malaikat Israfil gohlom geuyue. Óh watée geupeurintah lé Allah, "Yub," geuyub. Óh watée geuyub nyan kheueh suara kon lagée suara takbir. Geukisahkan su sangkakala, "Wahai tuleueng-tuleueng nyang anco, wahai tuboh-tuboh nyang anco, keumbalilah engkau keu hadirat Tuhanmu, keumbalilah engkau keu hadirat Tuhanmu." Sabab ureuëng lheueh geutanom kon geuseumupot malaikat anco badan. Tanyoe teutrok lam kubu nyoe anco watée geupoh, pi woe lom, pi woe lom, geupoh, pi woe lom, geupoh, pi woe lom. Eunteuk watée geuyub sangkakala, iwoe lagée sot lom. Watée geuyub sangkakala. Maka watée su takbi geuyue bayang su sangkakala. Óh watée geuyub sangkakala, ureuëng lam tanoh teusuet teubiet. Nyang mula-mula teubiet dalam bumoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan nyang mula-mula. Karena watée bangkét Nabi, geusampôh dahi Nabi. Lheueh geusampôh dahi, geutanyong bak Jibril, "Peue uroe uroe nyoe? Peue uroe uroe nyoe?" Kheun Jibril, "Ya Muhammad, nyoe uroe kiamat." "Umat lôn ho?" Nyan bahasa Nabi. "Umat lôn ho? Umat lôn ho? Ya Jibril, umat lôn ho? Umat lôn ho?" Nabi ban bangkét umat geutanyong. Hana geutanyong istri, hana geutanyong aneuk. Nyan Nabi. Eunteuk ci bacut-bacut eunteuk takisahkan keu Nabi. Cuma watée bangkét Nabi, geusampôh nyoe, langsung geutanyong umat, nyan langsung laju teubiet dari bumoe, sahabat-sahabat Nabi langsung bangkét. Watée su sangkakala ureuëng teusuet lam bumoe, watée su takbi malam beungoh ureuëng teusuet dari rumoh. Nyoe mah? Beungoh kan ureuëng teubiet dari rumoh. Sidroe, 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 sidroe teubiet ho geujak. U masjid, u lapangan, adakala u meunasah. Ureuëng lheueh su sangkakala teubiet dari bumoe, sidroe, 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 u padang mahsyar. Lagée neukalon beungoh uroe raya ureuëng teusuet lam rumoh, nyan keuh meunan keujadian kiamat, sidroe, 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 sidroe. Watée teubiet dari rumoh ureuëng kon beureumacam tingkah. Na nyang na silop, na nyang hana silop, na nyang ngon tapak, na nyang ngon tangen, na nyang ngon honda, na nyang na payong, na hana payong, na nyang moto. Macam tingkah nyan watée beungoh uroe raya. Na nyang geujak beureumacam, na nyang tingkue lé gob, macam-macam. Watée bangkét meunan kheueh 12 boh kawöm watée bangkét. Na nyang lagée rupa bui watée bangkét, kareuna hantom tikui lam musala. Na nyang lagée rupa keura geubua. Na nyang pruet keumong geuraya pruet keumong, lagée rumoh keumong pruet, kareuna pajoh makanan riba. Geujak nyang pajoh-pajoh hareuem nyan seperti keumong pruet singoh. Geujak hanjeuet meucunggok bak pintoe rumoh. Padum droe rumoh 10 juta. Dan meudeh bék aja lagée nyan lé. Ka jeuet tapiôh bab-bab nyan bék lé. Dunia nyoe ka sering tadeungoe sampai bak watée witir, bak ujong ayat Sabbihisma. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Dunia nyoe buat sementara, yang kekal selamanya itulah akhirat. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Udeb di dalam donya nyoe buat sementara, yang kekal cumalah akhirat. Maka bak nyang sementara bék tabrat-brat tameumaén-maén, kareuna mantong na keuhidupan nyang seulamanya, yaitu akhirat. Watée geuyueb sangkakala lé malaikat, teusuet dari bumoe, teusuet. Cuma watée bangkét dari bumoe teulanjang, hana pakaian. Kan pasti tanyong, "Teungku, nyoe teulanjang ka keuh tateumé kalon-kalon?" Gohlom droeneuh tanyong, leubeh awai geutanyong lé Aisyah bak Nabi, "Ya Rasulullah, watée bangkét ureuëng teulanjang, berarti ureuëng geukalon-kalon." Geujaweueb lé Nabi, "Ya Aisyah, ureuëng tak bisa memandang, tak bisa melihat, karena pandangan tanyoe wateueh." Keunoe jak-jak, "Ya Allah, neumé laju kamoe nyang neumé, ya Allah. Hai kamoe theun lé, ya Allah. Su'um that ulée kamoe, su'um that tapak kamoe." Mata uroe sijeungkat. Na nyang saboh peundapat sihasta, mandua toh. Dubnoe jiôh ngon uroe, dubnoe jiôh ngon uroe, kiban su'um malam. Singoh sijeungkat. Di donya hana meutriliun mil, tanyoe ngon mata uroe triliun mil. Uroe kiamat rab sibak rukok mil. Timang dulée. Ho taneuk jak. Utak rab punyueng iteubiet. Meuleh-leh utak. Kul u asoe muka ro. Su'um that hana pat peutheun. Su'um that-that. Cuma bahasa, "Ya Allah, neumé laju kamoe, ho nyang neumé, ya Allah. Hai kamoe theun lé, ya Allah." Klik saja. Ukeue kon, u likot kon, uneun kon, uwie kon, hana meuho jak lé. Haru-hara. Inan keuh iteubiet su lam kawan tanyoe, kana teulanjang. Maka kheun Nabi, tapi na ureuëng nyang na geubi pakaian, hana mandum teulanjang, na nyang geubi pakaian. Maka neupeugah teuk peuet macam. Soe nyang tem seudeukah pakaian di donya, watée bangkét meurumpok pakaian. Soe nyang tem seudeukah ié di donya, watée bangkét meurumpok ié. Soe nyang tem seudeukah makanan di donya, watée bangkét meurumpok makanan. Soe nyang tem seudeukah dirham dan dinar, watée bangkét meurumpok naungan tampông. Peuet macam, seudeukah bajée meurumpok bajée, seudeukah ié meurumpok ié, seudeukah makanan meurumpok makanan, seudeukah péng meurumpok naungan. Teungku, tapi lôn sering seudeukah péng. Jadi naungan mantong hana meurumpok bajée. Makanya nyoe woe dari sinoe, cok bajée-bajée nyang hana pakék lé seudeukah keu gob. Tanyoe taseudeukah bajée ka meuninggai. Bunoe meuninggai, seumanoe peugafan seumayang mé u kubu. Ka lheueh mé u kubu, kan ka geuwoe ureuëng di rumoh, ka duek-duek lam malam phon, nyang na meudoa-meudoa, nyang hana ka hana. Jadi watée neujak woe singoh uroe geukheun lé keuluwarga nyang meuninggai. Neulakée idin uroe nyoe, nyoe gabuek lôn bacut iték i rumoh. Göt, kiban tapeugöt, meuneugisa-gisa lom beuh, göt, uroe-uroe nujoh beuh, göt, insya Allah. Meunoe, bék lé neuwoe, neutamong lam kama, neubuka mari, neucok bajée-bajée almarhumah, neupuwoe neusoe, "Oma bék." Pakon bék? I rumoh keuh Abu Cik sering that geuyue uli. Malam hana geuwoe, meunyoe kupuwoe bajée nyan, teuk yo peue droe nyan. Enteuk teuku deuh mak kah, enteuk bék kaya jok keu lôn, ka jok keu gob. Ukuran watée taseudeukah bajée ka yo gob. Dak jeuet neuseudeukah bajée teungoh udeb nyoe lagée nyoe. Nyoe teungoh udeb lagée nyoe hana yo gob. Ladôm geucok-geucok geupuwoe piah geusoe, u blang geumé geulhak bak blang. Mantong jak u blang baru teupeu uma bajée almarhumah awai empat. Nyang keujeuet nyang na-na mudah raseuki seudeukah bajée. Cok aneuk-aneuk yatim, mé u keudè, bloe bajèe. Cuma aneuk yatim la yatama ba'da ihtilam, hana geupeunan yatim nyoe ka balek, nyoe reutak-reutak ubit-ubit nyoe yatim. Meunyoe na lakèe-lakèe dana desa, dana-dana bak masyarakat, bèk boh nan aneuk yatim. Seudeukah bacut, seudeukah bacut, keu teuk malam. Masuk keu